2019-imi inersimasut assammik ersarlutik pissartanngorniunneranni minutsit 30 kingulliugallartut aallartinnissaat utaqqiinnarparput. Timersoqatigiiffik Nuuk 15-eraaqqalluni siuaqqalaarpoq, GSS 14-eraartoq. Naligiinnartoqassappat minutsit tallimat marloriarlugit unammineq sivitsorneqarsinnaavoq. Dommerillu uani aqutsisuusut Hermann Kleistmøller aamma Nikolaj Rosing. Aallartitsinissamut nalunaaruteqarnissaat utaqqiinnarparput. Unerarnermi suut eqqartorneqarsimanersut Finn Nielsen paasiniaalluni, sungiusaasuusunut takanunga paasiniaagami erniinnaq apuukkuni oqaluttuukkumaarpaatigut qanoq pilersaartoqarnersoq. Mumereernermi Nuuk arsamik aallartitseqqaartuusussaavoq. Minutsit 30 siulliit pissanganaqisumik ingerlapput. Tamarmik siuaqqasaqattaarput. Ataasiaannaratik tamarmik siuartaraluarlutik aammali kinguartarlutik minutsit 30 siulliit naammassivaat. Kisianni tassa ajoraluartumik Gustav Ostermann Egede unamminerup sinnera peqataasinnaajunnaannguatsiarpoq, Nuummiut arsartuini pingaarutilerujussuaq. Tassalu minutsit 30 kingulliit maannakkut aallartipput. Qanormita periarfissarsiussappat. Taanna skæv femmersimik taasagaat GSS-ip iluatsilluaramiuk, Inuujuup angajuumi tunniuteriagaa. Arsaarinnissutigivaa, taamaalillunilu unammisut naligiitsilerlugit tamarmik 15-eraarput. Finni, paasiniaatsiarputit mumereernermi. Suu. Sunik pilersaartoqarneranik. Tassa Nuup taakku ingerlatatik aamma iluatsitatik ingerlatiinnarnissaat eqqartorsimavaa muminnerminni, Tom Ostermann Søholm oqarpoq. Taava assersuinerminni Nuka B. Heilmann aammalu Miki A. Heilmann taakku saassussaqattaarnerit unitsinniarnerullugu suli assersuinerminni eqqartorsimavaat. Taava GSS-imi Danny Brandt eqqaavaa uani assersuinerminni talerpiata tungaa matuniarnerussallugu taanna Nuummiut iluatseqattaarmassuk immikkoortoq siulliup naajartornerani. Taava Gustav Ostermann Egede eqquani nikissimagami taamaammat iseqqissinnaanngilaq. Dommerip tallini kivingajaalissavaa. GSS-ip piniaraannera sivitsulersorlu. Nuka B. Heilmann uani unamminermi arsarluaqisoq arfineq-pingajussaa isertitsivoq. GSS-ilu målimik ataatsimik siuarsimaqqilerpoq. Nuka B. Nuka B. Tassa arlaalu siuartut, arlaalu aamma angummateqqillutik taamatut nikittaqattaallutik siuartaqattaarput. Nuannivissumik. Assorarpallaarpoq Aqqa Nuka Underberg Reimer. Nuummiut paarlatsissagaataanniit oqaluppalukkaluarput Nuka B. Heilmann alloqarpallaarsimasoq isertitsinerali atortussaatinneqarpoq. Nuka B. Heilmanniunngippat uani unamminermi arsarluarnerpaatut. Ja. Toqqagaasussaq kinaallaasinnaasagaluarnerpa. Apeqqutaagunaraluarpoq uani. Ja. Taamatut frikastertitsisoqassappat aajuna silataaniipput. Frikastiunngikkuni, angrebsfejliunngikkuni illuanni straffiusussaagami. Ja, taamaakka. Akunnerannut. Ja. Inissippa. Taamaammat. Nuummiut aallartittuarpallaanngillat immikkoortup aappaani suli Iluamik iluatsitsinngillat 88-eqattaarlutillu. Unammineq taama naligiiffiutigisoq. Taamatut piareersimanngitsuugallanneq sivisoorsuunngikkaluami unamminermut assigiinngissutaariaannaavoq. Torkel Røsgaard Jensen. Inissittuaralugu. Uani unamminermi isertitami sisamaat isertippaa. Tamatta periarfissinneqarami. Torkeli teknikkiissukasiugami. Nuka imaluunniit Miki Heilmann takanna aamma anniartorujussuuvoq. Tuiminik. Immaqa pilluttoornerpoq. Ja. Ja. Aana inissippaa Nukaata. Orsuuna. Aniartortariaqarpasi. Aana. Orsuuna taamaareernikuusimasoq. Aap. Aatsaat taamaalisimasuugut. Isersimaannarniarpasillunilu. Ja, tassa taanna eqqaanikuusarput. Soorlu uani Nukap ila arsaq tigumminerani tacklerpaat kisianni tunniussitippaat chancinngortillugu. Taanna tunniussitinnaveersaarnissaa 3 meterinngortillugu. GSS målinik marlunnik siuarsimaqqilerpoq. Nuka P. Heilmann uani unamminermi qulissaa isertitsimmat. Minutsit sisamaanngitsulluunniit målit isertut pingasut Nuka P. Heilmanniminngaanniit. GSS-ip isertitaasa 18-iusut affaa sinnerlugit. Straffe. Ja. Indtil iluani Miilu Rosing assersuigami. Torkel Røsgaard Jensen maannamut marloriarluni strafferluni isertitsereerpoq. Målmandi nutaaq Inuk Højgaard maanna isersimavoq. Assiilluarlunilu. GSS målmandiat Inuk. Inuk. Måli nikingassutaasoq ataasiinnanngortingajassinnarlugu. Ja. Nikingassutaasut pingasunngussappata Nuummiunut uggornassaqaaq. Indtil iluani assersuisoqarmat. Sanimut sangoriataallaqqeqigamik Miki Heilmann aamma Nuka P. Heilmann. Aajuna. Nummer 8, Aqqalukuluk Fontain. Utoqqatserpunga, nummer 14, Aqqaluk Kreutzmann. Nuka Heilmann aatsaannguaq strafferluni isertitsereersoq. Piareerpoq. Aamma assersuilumi. Taamaalilluni uani unamminermi aqqanilissaa. Ja. Isertitsivoq Kakkaak. Nummer 8, Nuka Pilu. Målmand anisikkallarlugu. Maannakkut Nuummiut saassussinermi arfiniliullutik tunioraapput. Torkel Røsgaard. Arsaq skaavisilluarlugu. Arsartumik ataatsimik ikinnerulaarnertik aallartilluarpaat. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Taanna. Taamaalilluni målit nikingassutaasut pingasuujuarsinnarput. Sinussivik. Passi 30 kiannerpaa aana qulaatungaa. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Sauna tikkusooq. Sinussivik qulaatungaa kiassuseqaleriartuaaraluarpoq. Tassa kanani aamma apeqqutigigakku naligiissagaluarpata unammisut, Makitsisoqaqqissaaq 2 gange 5 minutsit, aamma taakku naligiiffiussagaluarpata aamma 2 gange 5 minutsinik aamma ilaqqerlugu. Taavalu kisianni taakku naligiiffiussappata tallimat straffissapput. Ajapeqqaarunaraluarpoq kisiannili isertitsinera atortussaatinneqarpoq Aqqalukkulu Fontain. Isertitsivoq. Inuujuk Ostermann Søholm piareersimaffigineqannginnami isertitsivoq. Aajuna Torkild Røsgaard akunnattoortilaavissoramiuk. Taamaappoq. Tassani iluarsassaat Nuummiut annerpaat taanna bakkit forsvarillu assersuinerat matussallugu. Taakku bakkitigut pulaqattaarnerat akisunaaqattaaramikku assersuinerminni. Iluatsinngitsuulaarpaat. Ja, sukkasuumik GSS Milo Rosing aallarpoq. Minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Aamma inuttaata nalunngilluarpaa. Nummer 8, Aqqalukkulu Fontain. Angummateqqinniarneq ajornakusoortorujussuanngussaaq målit. Taamaappoq. Nikiassutaasut sisamanngussappata. Milo Rosing. Isak suli neriuuteqartitsivoq. Ja. Malinnaaginnarsinnaanissamut. Tassa. Aamma soorluuna oqarfigalugu tassa taamatut. Suut taanna eqqaallatsiartareerpat ukua bakkit akornanni imminnut qanillitillugit isuata tungaaniit iserteriartut Iisaap assillattaasinnaavai. Ja. Asseruminarnerup fløjimiittut bakkiminngaanniit isertitseriartuminngaanniit. Torben Røsgaard, iluatsinngeqqalaarlugu. Tusumik Milo Rosing. Aqqalu Sandgreen. Isak Olsenip arsaq attoraluarpaa, ullornarunaqisumilli iserpoq. GSS 22 isertitsisuuvoq nummer 6. Aqqalu. Assut taamaalillutik målit nikiassutaasut sisamaalerput. Isertinngitsuukka taamatut akitsertaramik illuatungaani isertitsisoqartillugu. Aammalu pisariaqanngitsumik anisitaasoqarnersaarnissaq pisariaqarluni. Aamma Lars Jørgen Petersen maannakkut isersimavoq. Aqqalu Sandgreen. Isertitsivoq. Tassalu målit nikiassutaasut tallimanngorput. Malinnaaniarluni. Lars Jørgen Petersen tamaviaaraluarpoq. Arsarlu iserpoq. Nuup arsartui tamarmiuleqqipput. Tunniuteriakkat aamma iluatsinngitsoortut tulleriiaalerput. Ja. Minutsit qulit ingerlareerput mumereernermi. Tassani Kuutak amigaatigerpasippaat avataaniit isertitseriartussani Nuummiut amigaateqaramik ukua pulaniarnerusuugamik massakkut silataaniittui. Dommerit tallini kivippaa. Inuujuk Ostermann Søholmip. Andreas Lorentzen tunillualaavippaa. Team timeout. Nuuk tusaalaassavagut. Minutsit kingulliit anden halvleg aallartinnerminni. Peqataannginnamik. 20 minut, suli! Hej, saassussinermi piumassuseqanngippallaarput, højre backimut nuussuutit. Larsiup illuanut. Ha? Aap. Aap, angribermik to første halvlegimi rundgang tamakku arlaat ingerlasorujoqqilaartigit, Isorniakku back forsvarimilu allannguisariaqassaaq sakkortunerulerluta. Sakkukippallaarujussuaqaaq forsvarernerput ilaa. Isuani paarsiinnassuutsumik. Tassa ilumoorpoq aamma Tommi oqaasia saassussinerminni akisussaaffimmik imatut minutsit kingulliit tigusisoqanngilaq, immikkoortoq aappaaluunniit tamaat eqqarsaatigalugu tamarmik tunniunniaqattaaramikku akisussaaffillu tigunagu. Suu tassa. Iluarsisariaqarpaat Nuummiut uani unamminermi angummateqqissagunik, maannakkut måli arfinillit kinguarput immikkoortumi siullermi aali ataatsimi siuaqqallutik muminnermi. Tassa GSS mumereernermi minutsit 11 atorlugit qulinik isertitsivoq. Minutsit 11 siulliit mumereernermi Nuuk pingasuinnarnik isertitsisoq. Ateq aallartinneqaqqaalaassaaq. Malunnarpallaalaarami tassa stregimut tunniunniarsarigaat imatullu avataaniit misiliisoqarusuppallaarpasinnani, tassani tassa eqqaavara Kuutak atorsinnaalluaraluarpaat Nuummiut. Suu. Aamma ukua isumalluutit taakkuinnaatillugit qasulerneq takkukkiartulissagami unammineq una sukkasoorujussuarmik pigamik tunioraannerit sukkasuumik ingerlasaqattaaramik. Ammarniassagunikku soorlu Muusarannguaq avataaniit misiliinerusariaqaramik. Taavalu qeqqata tungaatigoorpallaarneq immaqa siaarnerulaarlugu fløjinut imaluunniit backit fløjillu akornatigut pulaniarnerulluni qeqqatiguunngitsoq. Lars Jørgen Petersen isertitsivoq. Atorluarpaa backit fløjillu akornat. NÛK nitteneratsillu siullermeerluni isertitsisugut nummer 4, Lars Jørgen. Kisianni piareersimanissaq. Ja. Pisariaqarluinnarpoq. Nuka B. Heilmann. Arsarluarnerpaat toqqaannarniartigu. Ja. Uani takuamiuk inissilluaqqanngitsut. Ingerlaannaq atorluarpaa. Nuka B. Iluatsinngeqalaarpaa Muusarannguaq Ostermann Søholmip. Aamma upperoqqasikkunnaariartuinnassagaanni taanna ulorianarpoq, katatsinnerusuinnariaapput GSS-ermiut ukua qiimmakkaluttuinnarput. Nuuk periarfissarsiorpoq kontramik. Aqqaluup Unkapiaq Reimer isertitsivoq, uani unamminermi pingajussaa isertitsilluni. Målit nikiassutaasut taamaalillutik tallimaaleqqipput. Una unammineq mumeqqissappat tassa taamaattoq atorluartariaqarpaat arlallit Nuummiut målit akikitsut. Suli angumerineqarsinnaavoq, kisianni pisariaqarluinnarpoq kukkunaveersaaqqissaarnissaq piareersimaqqissaarnissarlu. Nuummiut assersuisut ikioqatigiilluaqqissaartariaqarput, sanileriit ikioqatigiittartut. Sisamanngortinnissaanut nikingassutaasut Nuummiut periarfissaqalerput. Aportaavoq. Ja. Saassussiarpallaarmat uteqattaartippallaartussaagaluarpaat. Minutsit 15-it suli amigaataapput. GSS qanormita periarfissarsiorniassava, kisianni tassa ukua isersimasut Miki Heilmann aamma Nuka unammineq aallartimmat tassa isersimaannaavipput. Arlalissuarnik paarlatsissamaateqaraluarput aamma pikkorissunik, kisianni periarfissinnaveersaaqqissaarpaat Nuummiut angummateqqinnissaannut. Nuummiut siumut periarfissarsiaqqipput. Kalu. Kiaguttorujussuussagamik arsaq immaqa nalinginnaasumik illuinnarmik tigusinnaasarnikuullugu. Taamatut illuinnarmik tiguniarnera iluatsinngitsooqattaarpasippaat taakkuulluni uggornarunaqisumik. Taamaappoq. Nuuk periarfissarsiorpoq. Lars Jørgen Petersen. Aamma inissittuaqalugu. Team timeout. Sissuerput. Ja, GSS-ermiut suli qulakkeertut misigisimanngillat. Ja, minutsit kingulliit saassussinerat målinik kinguneqanngitsooqattaarami, taanna tusaalaassavarput. Hey, få pulsen helt ned. Ja. Nu starter vi igen forfra. Hey, nu skal vi tage lige sammen. Halvdelen, eller? Hej. Arsaq ingerlatereerlugu tunuaniit taava aatsaat sukkatsillugu kingusinna. Qanillivallaartoorama aamma uanga. Ja. Ja. Akunnattoorussi, uanga uni Frederik tassani. Så tænk lige på det også. Suli forsvaret tamaat. Suu taanna eqqaatsiarpat saassussinermi akunnattoqattaalerneq. Ja. Iluarseriarniarlugu. Aamma eqqaavaat namminneq qanillivallaartooramik. Taamaalillutik arsaq katannissaanut massakkut ungasilliallareerlugit. Aatsaat sukkatsiffissaani sukkatsillugu. Massakkut qanippallaaramikkit sukkatsiffissartik angumerisinnaannginnamikku qanippallaarami. Nuka Heilmann qasuersaartinneqarallarpoq. Aamma minutsit 45 isersimanermini. Ja. Nukippassuit atornikuugamigit. Målerpassuarnik kisianni kinguneqarnikuuvoq taanna. 12 maannamut. Iligiit motoriat. Ja. Periarfissarsiorput. GSS aammalu iluatsillugu. Iluatsingeqqalaarlugu. Ja, Heilmann torrallaavillugu appakaakkaluarpoq målilli napasuat eqqorlugu. Målit nikingassutaasut tassa pingasunngoqqissinnaalerput. Tassa Nuummiut upperilersinnaassagaluarpaat uani saassussinermi målersinnaagunik. Isiginnaartut nippaqqiallak. Aappi, taamaappoq. Nipautimilaaraluarami. Iluatsinngilaalalaarlugu. Aamma stolpe. Taakkua stolpit. Sorliit kammagineruussaneraat apeqqutaassaaq unamminerup sinnerani ilaa. Joo. Iluatsinngilaq centimeteri ataaseq marlulluunniit. Ja. Taamaallaat Larsiup amigaatigilaaginnarpai. Ajunngivissumik isertitseriarnermini. GSS periarfissarsioqqipput, målit tallimanngortissinnaavaat nikingassutaasut. Taava. Aporpaa. Angrebsstreg. Tigummigamiuk orliartornerani taanna pissutaasinnaavoq kisianni imminnut. Ja. Apoqatigiipput. Ja. Imatut. Tamarmik. Aamma oqarsinnaavoq pisooqataap. Suu. Teriunissaa taanna qularnanngilaq kisianni uuma anissitaanerani. Immaqa iperapallaannarsimasuugunik orlulereermat. Aqqalu Sandgreen isertitsivoq. Inissaqarluarami Nuummiut ataatsimik aliarnerat pissutaalluni. Tassa tamakkua pisariaqanngitsumik minutsini marlunni anisitaanaveersaarnissat pisariaqarluinnaramik unamminerup pissanganassusaa katassanngippat. Taamaalillutik målit nikiassutaasut tallimaaleqqipput. Pingasuinnanngungajavikkaluarsinnarlutik. Meter. Nuummut. Aamma. Isuaneerpallaarami. Ja. Misileraasariaqaramimmi allatut ajornaqaaq. Tassa. Kisianni ataatsimik ikinnerugamik immaqa angribi sivinerulaarsimasinnaagaluarpoq. Aportaasoqarsimammat. Ja. Nuuk arsamik aallartitseqqitsinneqarpoq. Aqqa Lukas Lings. Ja. Unamminerup aallartinnerani ajunngivissumik isertitseriaqattaartoq. Asuersaareerluni minutsit aqqanillit kingulliit. Tamaviaartariaqassaaq. Ja. Ingammik Kuutak Gustav Ostermann Egede taamatut ajoquseqatillugu avataaniit. Misileraasussaatut. Akisussaaffik tigummigaa. Aajorluni. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Sisamassaannik isertitsivoq nummer 21, Lukas. Minutsit tassa qulit sinnilaannguarlugit suli una unammineq ingerlassaaq. Lukas Aqqa. 26-22 GSS-imut. 27-erarnissaminnut periarfissarsiorput. Aamma singernerminnik soorlu. Miki Heilmann takanna anniartorujorujorujussuuvoq. Singernerminni soorlu. Suu. Iluaqqiitsinnaan. Sissanersoq kisianni uani pissikkami taava. Tunnerlukkunaarami. Takanna nilliausuli. Suu. Singernerminik ulortorunaarami. Ja, takanna Nuummi fysiot. Akiutinik aallertoqartariaqartoq Andreas Lorentzen ussersorpoq. Ja. Nuummiut fysioterapeuti takanna ikiorpaa singernerminik tunnerlulluni ulortorunaarami. Taama annertigisoq. Ja. Arlaata immaqa assersuisut isigaata, isigaa tuffigalugu. Taamaaliunaarami tassa. Boltimut tassa ajoqusernerit. Takuneqartartut akulikitsumik ilaat tamatta pissereerluni. Annerneq. Aamma tassa immikkoortoq siullermik takuarput Kuutak aamma seeqquminik taamatut aamma tunnerlulluni. Nuummi arsaqataasoq. Miki tunioraannerup sukkassusaanut pingaarutilerujorujussuaq. Assut. Minutsit suli qulit sekundillu 41 amigaataasut, målit nikiassutaasut sisamaasut. Takussavarput unamminerup sinneranut tamanna qanoq sunniuteqassanersoq. Aamma assersuinermi sanimut nikeqarnermi Mikip suliaq annertoorujussuaq naammassilluarpaa. Joo, aamma assersuinermi taanna assersortuartorujussuuaa bakki paarisani. Ingerlatiinnaavik qularnanngilaq napparsimavimmut takutikkiartorneqartariaqassaaq. Qujanartumik takanna sekundi millusarlugulu singernera passuppassikkamikku neriussaagut ajornerusumik pisoqarsimassanngitsoq. Aap. Kisianni GSS-ermiuinnaanngitsoq aamma Nuumminngaanneersut unammisut. Aamma tupassutigeqqavaat. Ja. Una sakkortugami. Okay. Heilmann. Periarfissarsiorput. Aap. Målit nikingassutaasut tallimanngortillugit. Ja, minutsit. Nuka P. Heilmannip isertitaasut 13-issaat. Ja. Kakkaak. Nummer 8, Nuka Pilu. Nuka Pilu. Atammut ajammagu. Ja. Ilummut appakaatereersoq. Nummer 10, aajuna. Uta K. Olsen. Strafferlutik isertitseriartussaassapput. Torkild Rødskov. Kingullermik iluatsitsinngereermat. Inuk Ostermann Sørensen. Takanna strafferluni isertitseriartussanngorpoq. Isertinngeqqalaarlugu. Periarfissarujussuaq. Ja. Ajunngivissumik iserteriaraluarpaa. Suu, millimeterimik. Aajuna. Isinngilaq. Dommeri inissisimalluarami. Isertitsisinnaaveersaartariaqarpaat uani. Nuummiut suli periarfissaqassagunik minutsit quliiluat sinnilaarlugit. Målit nikingassutaasut tallimaapput. Overtræt. NUK målmand er Isak. Nukannguaq Salomonsen, Kalu Lyberth straffe. Aamma straffe. Kia akisussaaffik taava tigussavaa. Ja. Inuk misiliiseqqinneqarsinnaavoq. Kalu Lyberth. Kalu Lyberth piareersarpoq. Iluatsittuunami. Ja. Målmandip Inuk Højgaard attorpasikkaluarpaa. Kisianni unammersuarnerit ingerlaneranni Nuuk ajornartorsiutaa straffit. Ja. Immaqa qulit missaanniipput straffimik iserteriarakkat iluatsinngitsut. Ingammik tamakku unamminerit naligiiffiusut eqqarsaatigalugit apeqqutaalertarami tamakku. Arriiliallap malunnartumik GSS-ip. Ja. Arsamik tunioraanera Miki Heilmannip. Aningaata kingorna. Arsaqataajunnaarnerata kingorna. Qangatatsiarpoq. Tassa 3 meter iluani triplerteriarlugu ingerlateriaramikku. 14-issaat. Nuka P. Heilmann isertitsivoq. Lars Ole Lyberth. Centraluarpoq Eliasali. Innaaffiginnginnamikku. Tassa 3 meter iluani taamatut immaqa forsvarani oqarsinnaavaa inatsisit allaqqanngitsut ilagivaat triplertoqaqqusaanngilaq. Aap. Akeqqanik. Målit nikingassutaasut arfinilinngorpata soorlu kuulti qanillingaatsiassagaat iluatsinngilaat. Nuuk periarfissarsiorput. Suli qulakkeerneqanngilaq. Minutsini marlunni anisitaaneq pisariaqanngitsoq Kaalup pissarsiarialluinnarpaa. Arriitsinnaaq takussavarput. Aap, kiataatigut tigummineqarami. Minutsini marlunni anisitaanermi kinguneqartussaagaluarluni. Ja. Taannaana. Kisianni uani qujanartumik tassami imatut illersuaqanngikkaluarluni ullumikkut unamminermi siuliini eqqaareerparput dommerit oqarfigineqaallakkaangamik ilaatigut. Ja. Anisitsissutigisarmassuk uani Kaalu oqaasertaliimmat anisinneqanngilaq taama pisoqalersorigaluarakku. Tassa annaasaqattaarpaat Nuummiut. Isimaassavaat minutsit kingulliit målit Arsaq arlaannik. Ja. Nikunngaaffigineqarami. Ajoraluartumik immikkoortup aappaa, immikkoortoq siullertuulli pissanganartiginngilaq. Suu, tassa mumereernermi GSS maannamut 14-erarput. 14-erarpoq. Nuuk arfineq-pingasut. Arfineq-pingasut. Minutserpassuit pingasoqaqqaannarlutik mumereernermi Nuummiut iluatsinnavivikkaluaramikku. Periarfissarsiorput GSS. Iluatsinngitsoorluguli. Lars Jørgen Petersen. Aap. Aamma qulaatilaarnuarlugu. Uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Unamminermi målit nikiassutaasut sisamaaleqqipput. Isertitsisuuneq nummer 4, Lars Jørgen Petersen. 27-28. Minutsit arfinilingajaat suli periarfissaapput. Taakku iluanni målit sisamat ajornanngikkaluarput kisianni isertitsisinnaveersaarutigalugit målit sisamat suliassaq ajornakusoortorujussuuvoq. Tummeqarpaalukasiupput qaqisassat. Aap. Taamaakkaluartoq ukiorpassuanngortuni finale aatsaat taama pissanganartigaaq, målit qulit 15-it angullugit GSS finalemi ajugaasartoq ukioq manna unammilleqattaarneqarpoq. Unammersuarnerit pissanganassusaannut assut iluaqutaasumik. Aamma iluaqutaasussaavoq taanna nunatsinni angutit unnuanut allanut unammisartut eqqarsaatigalugit taamatut naligiinnerulertoqarnera. Nateq allarterneqaqqaalaarallassaaq. Minutsit tallimaajunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Uani unamminermi allarterisut ulapinnerpaanut ilaapput. Aap. Magisk Team timeoutertariaqarpoq. Ja. Periarfissarsiorput GSS. 29-ernissaminnut. Minutsit tallimaajunnaarput. Aamma tallimat kiuppaa. Isaap arsaq attoqqarluinnarpaa. Ja. Målersinnaavunik, målit pingasuinnanngortissinnaavaat Nuuk. Qanormita ilioriassappat GSS 6-0-imik assersuivoq Lars Jørgen Petersen. Soorunami periarfissarsiortariaqarami sileraavoq. Ja. Carlo Lyberth. Aap, målimi nikiassutaasut pingasuinnanngorput. Lukas Aqqalensimik tunilluarneqarluni. Minutsit sisamat. Målit pingasut. Carlo. Misilittagaqarluarmi GSS-ermiut apeqqutaassooq annilaangalersinneqarsinnaanersut. Uani sanileriit avissaangavallaaramik Andreas Lorentzen. Atorluaavoq. Atorluaavoq uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Utoqqattaat imminnut tunilluavipput. Andreas. Lars Jørgen Petersen. Periarfissarsilluaraluarpoq. Ja. Kisianni aamma soorlu qasusoq. Ja. Minutsit pingasut sekundillu qulit målit sisamat soorlu ajornakusuuleqisoq. Tassa. Tupaallatsisoqartariaqassooq. Unammineq qanorluunniit naammassigaluarpat taama unammillersinnaatigilernermut Lars Jørgen minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Aamma inuttaata nalunngilluarpaa Inuujuk Ostermann Søholm isertitsivoq. Tassalu målit nikiassutaasut tallimanngorput. Taamaalilluni ukiut qulit tulleriit GSS arnani angutinilu pissartanngortussanngorunarput. Lars Jørgen Petersen. Minutsit marluk, sekundit 30. Kisianni amigaataapput. Unammineq qanorluunniit inerneqaraluarpat Nuummiut qiimmassaatitut atorsinnaagunikku. Ilaana. Ukiumi arsarfiusumi tullermi sungiusarnermut sukasaatitut atorlugu. Suu, tassami Ulrikip immaqa nutaajorujussuartut oqaatigineqarsinnaavoq aatsaat ukiut nutaami ukioq manna ataatsimuulerput. Taamaalillutik aatsaat suli imminnut ilinniarput. Aamma maannakkumut eqqartariaqarpugut angusaat ajunngitsorujussuuvoq. Ukiuni tulliuttuni suli imminnut ilinniartillu sukataarsinnaagunik taava unammillerlualersinnaapput iluaqutaasussamik nunatsinni håndboldimut. Uani unamminermi arsarluarnerpaat, ja, oqaatigineqarsinnaasarput Nuka P. Heilmann 15-issaa, ja, isertitsivoq. Unammineq Nukap aalajangerpaa immaqa taama oqarsinnaavugut. Suu. 31-25. Minutsi ataaseq sanngilaannguinnarlugu amigaataat uani unamminermi. Uannut kisianni taama tunniuteriaraluarpaat iluatsinnaguli. Frikast GSS-imut, minutsi kingulleq aallartilivippoq. Kissartut aamma nippialerput tassa qularnaq tuseqannguaq maannakkut. Kisianni unammineq tamaat isigissagutsigu aliikkusersorneqarluaqaagut uani unamminermi. Immikkoortup aappaani Nuummiut aallartilluanngitsoornertik akisunaarpaat. Aqqaluup Unda Bjerg Reimer isertitsivoq. Uani unamminermi sisamassaa isertitsilluni. 31-26. Kuutak K. Olsen. Uani unamminermi isertitsivoq. Sekundit qulit. Kisimi amigaataapput. Tassalu unammineq naammassilluinnalerpoq. Immaqa pissartanngornerit ukiut kingulliit nuannaarutigineqarnerit ilaat GSS-ermiuni. Aamma. Tassa minutsit arlaqanngitsut sioqqullugit qulakkeeqqanngilaq GSS-ip ajugajumaarnissaa, målit nikiassutaasut pingasuinnaat sisamaannaat taamaatsillugu unamminermi. Qulakkiivissunngilaat sivisuumik minutsit tallimat kingulliit immaqa taanna tassani qulakkeerinniffiusutut taakkua minutsit oqaatigisinnaavugut. Nuummiunut uggornassaqaaq Gustav Ostermann Egedep taama siusitsigisumik ajoqusernera iligiittut soorunami malugivaat. Aamma uggornaqaaq Mika Heilmannip taama annertutigerpasissumik ajoqusernera. Ja. Uani imminnut qatsavigereerpata toqqarneqartussaavoq uani unamminermi arsarluarnerpaaq taanna. Soorluuna qularutissaavallaanngitsoq kinaassanersoq. Suu. Tassa angutit imatut inissipput, nummer 4-nngorput Norsaq Rosing, bronzennapput Nagdlunguaq, sølvinnapput Nuuk, pissartanngorput GSS. Pissartalinngaanneersoq tassaavoq Nuka Pilu Heilmann. Allaqqussinnaannginnami. Ja. Kina arsarluarnerpaatut toqqagaanersoq. Kisianni aamma Nukap attortissimassutigivaa angajumi annertuumik ajoqusernera. Ja. Arsarluartutut toqqagaavoq nummer 12, Isak Olsen. Aamma taanna Isak toqqarneqarnera inissaminiilluarpoq. Ja. Lukas Aqqalings arsarluartorujussuugaluarpoq kisianni aamma nukissaminik amikkitsisuulaarunarami. Taamaappoq. Elisa pilluaqqujaartorpaat Miki. Tassa immikkoortoq siullermi Nuuk 15-ereeqqalluni siuaqqagaluarpoq, GSS 14-eraartoq kisianni. Nuka P. Heilmannip arsarluarnerpaatut toqqagaanermini pokali pissarsiani Mikimut tunniuppaa. Immikkoortoq tassa aappaa GSS-ip ajuaallualaavippaa tassa immikkoortoq aappaani 18-eraaramik Nuuk aqqanileraaginnartut taamaalillutik tassa 32-raarlutik ajuaallutik. Tassa maanna 26-raaginnartut. Utaqqiinnarparput ujamminik pokalinillu agguaanissaq. Arnani ukioq manna nummer 5-inngorput K-33 Qaqortuminngaanneersoq. Nummer 4-nngorput Aqissiaq Maniitsuminngaanneersoq. Akissarsisitsinermi najuukkusukkami Miki Heilmann, ja, napparsimavimminngaanniit aggersut uatsiarallarpai. Ulortorujussuaannarsimagunarpoq. Suu. Qujanartumik. Misigisaq pikkunarunaqaaq aamma pissartanngorluni kisianni ajoraluartumik taama annertutigisumik ajoquserluni unamminermut minutserpassuujunnaartut unamminerup naammassinissaanut minutserpassuujunnaartut aakakkua GSS-ermiut tapersersortiminnut qujallutik nuannapput. Taamaappoq tassa neriunnassaagut Nuummiut sukasaatigalugu una sungiusaatigalugulu ukiunut tulliuttunut tigussagaat taamaalillutik immaqa holditut suli imminnut ilinniarnertik ingerlateqqiinnarlugu tassami taamatut naligiinnerusunik unammisaqartalernagu ukioq manna malunnarami angutit eqqarsaatigalugit taamaammat iluaqutaasussaavoq. Ajukua takutsiarpugut Milo Rosing aamma Torkild Rødskov Jensen. Ilisarisimalluaqigamimmi ilungersuutivissorlugu unammersuareerlutik takanna oqaloqatigeerujoorput. Taamaappoq. Kisianni oqaatigisariaqarparput arnani iligiit assigiinngitsut nikingassutaat annertuallaarsorinarpoq. Suu, suli annertuallaarsoq. Aqissiaq K-33 målimik ataasiinnarmik nikingaffiusumik unamminikuupput kisianni nummer 3-minngaanniit 2-p tungaanut taavalu aamma nummer 2-minngaanniit pissartanngortunut taakku assigiinngitsutit annertuallaarsorinarput. Angutit qujanartumik ukioq manna pingasut siulliit naligeeqaat Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq, timersoqatigiiffik Nuuk aamma GSS pissangaffioqisunik unamminerit naammassimmatigit. Arnanut aamma siammarsinnaavunut ukiunut tulliuttunut tamanut aamma iluaqutaasussaavoq taamatut unamminerit naligiiffiusut tamanut pissarsiffiunerusaramik aamma. Ingammik aamma nunanut allanut unammisartut eqqarsaatigalugit sukasaataallutik taamaattut unamminerit naligiiffiusut siuariartorsutaanerusarmata. Taava ukua inersimasut pissartanngorniunnerit naammassimmata inuusuttuaqqat tulliullutik pissartanngorniuttussaapput, taakku pissartanngorniunnerat Ilulissani pisussaavoq.